Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi waktu sembahyang nang paling datat, dan inilah ukuran makrifat di waktu sembahyang. Kita ini handaknya itu berpikir waktu sebelum sembahyang itu nah, mendengar urang adzan. Apakah hati kita itu gembira? Ataukah mendengar urang adzan tuh hati kita biasa-biasa aja? Ataukah hati kita mendengar urang adzan itu sarik? Ya bisa jua. As-salah, khairum minan naum. Itu lagu Makkah bahari itu. As-salatu khairum minan naum. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Makkah bahari. Nah, lain Mesir wayah ini, lain pulang. Mesir wayah ini. Asyhadu an la ilaha illallah. Bah, apa lagi? Sarik banar Husin Kadre. Bahari di Tunggirang subarang, tak ada urang bang nyaring banar, tapi panjang bangnya. Ujar arwah Datu Ado, siapa nang bang subuh tadi di subarang tu bagus banar suara. Oh, si anu pun kiawakan pang, bah, gambira datang menyubarang. Siapa sembahyang anu bang subuh tadi? Ulun pun. Bagus banar suara, tapi nyawa badosa. Kada kawa bunyi lagi. Apa panjangan? Nang ngaran mana ayunannya itu labih pada tulisan nang di kitab fikih. Jadi handak bapapilih Bilal telah dipilih jua. Hatib pulang. Sumbahyang subuh berapa rakaat sana? Dua. Sumbahyang zuhur ampat. Kanapa Jumahat dua aja? Khutbah gantinya. Nah, jadi kalau sumbahyang dua rakaat, berapa menit? Taruhlah umpamanya lima. Khutbahnya ini lima jua. Lamun khutbahnya saparapat jam, berarti sama lawan sumbahyang johor lapan rakaat. Yo, ujar Guru Sin Ali, macam apa unda handak turun ke masjid lamun lapan rakaat jatuhnya? Guru Sin Ali teh sidin sedikit karas sedikit. Lintuhut karas jua pang. Ham, urang tuha. Ya, kita ini kan alhamdulillah sampat badapat nang tuha-tuha. Nang tuha-tuha tu mamadahakan nang kaini nah unda nang jadi kada umpat lagi di Darussalam ni nah sababnya. Nang jadi unda ni kada umpat lagi nah di muka situ sumbahyang di masjid unda di buncu aja ni nah sababnya urang tuha mamadahakan. Nang jadi unda tuntung sumbahyang Jumat tajohor pulang ni sababnya urang tuha-tuhaan mamadahakan lawan nang taparak lawan sidin. Dirusak urang banar sudah masalahnya satiap segi sudah. Bah kada gagampangan handak masuk surga ikam matinya baiman. Kada gagampangan manjaga iman nang kaya mamingkuti bara api. Ala inna sil'atallah ghaliyah. Ala inna sil'atallah hiyal jannah. Perhatikanlah bahwasanya mata benda nang mahal daripada Allah Ta'ala itu adalah surga. Mahal. Huffatil jannah bil makarih. Ada apa bisyahawat minta. Huffatil jannah bi apa? Bil makarih wa huffatin nar bis syahawat. Kalau kita ni salah jua ya nah. Mengaji lawan guru nang tuha-tuha bahari di sekolahan aja. Nang duduk lawan sidin baelang baistilah jarang. Nya kaluarnya waktu nang baduduk beduaan itu sidin manasihat kaini, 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 kaini. Nah, lalu dapat wasiat-wasiat sidin itu nang supaya menuju kepada husnul khotimah. Itu tadi masalahnya tentang wala tarkanu ilal ladzina zalamu. Kalau terkumpul bubuhan qori, apalagi ada ulamanya, arwah Tunji Mughni Marwan tahadir, sidin lalu mengeluarkan wala tarkanu aja ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Nah, itu. Ujar Guru Saman Mulia, wala tarkanu aja sudah dilarang, apalagi sorong jadi urang zalimnya lalu seikungan. Rukun aja kada boleh, harus kita putus hubungan. Mulai sekarang tidak ada hubungan. Apa sebabnya? Kada masih. Wala tarkanu aja sudah nahi dari Tuhan. Maka muntung ittaqullah, ittaqullah. Tuhan manangati wala tarkanu. Napa artinya? Artinya antara ittaqullah lawan wala tarkanu itu mana hubungannya? Muntungnya nitu beselungkui lagi sidin, betungkat lagi nah. Nah, khutbah nih tadi jangan panjang. Malaikat nitu tahulah menyumpahi. Khutbah tu isinya nahi mungkar. Nah, ini nah riba, ayatnya nini, hadisnya nini, tinggalakan. Akibatnya ini, aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Sudah ya. Ini kada paksina, naksina, paksina, daksina, apa ini macam-macam yang dibicarakan. Macam apa ini? Pokoknya jumlahnya itu pang tadi paling minimal anam rakaat sembahyang johor. Lamun Rasulullah kan sallallahu alaihi wasallam yutilus salata wa yaqsurul khutbal jumu'iyah. Ini urang baca khutbah ya nah. Panjang. Guru Ibadnya handak jadi imam baca Sabbihis ngalih jua. Ditagur hatibnya, kiainya asik. Pas Guru Usin turun istiharah nah. Sidin handak ke masjid tu istiharah dulu. Turun kah kada ke masjid tu. Ujarku, Abah Usin, sampai handak turun ke masjid Jumat istiharah jua lah pian. Ai, ujar sidin, la ya'lamul ghaiba illallah. Nang bagus lawan nang kada itu gaib, Tuhan nang tahu. Tabalujur arian tu bagus turun-turun, mandusur kabujur paimaman. Ujar Guru Ibad ka Usin, pian aja jadi imam. Ayu jar, mau. Mau. Jadi imam nih mau. Nah, jar sidin maangkat takbir. Tangan mintu aja nah. Mintu aja. Mintu aja tangan, untung ada mintu. Emangnya di bulan ada coklat? Nah, nang dibaca sidin ayatnya Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbihu lillahi ma fis Suratul Jum'ah, nang kadua Suratul Munafiqun. Karena hatibnya panjang banar bakhutbah, jadi sakira ada apanya itu semen sepel. Nah, seimbang, stabil. Ini nang masih ada nang tuha-tuhanya lagi nang wayah ini. Nang wahini tahukah? Nang ininya aja nang tuha. Amun utaknya kadada nang tuha lagi, kadada. Mangananak bahabis. Kan? Arwah Guru Seman datang di Makkah, suruh urang jadi hatib. Mau, mau. Jadi sidin ni lalu mangarang khutbah, baca ya khutbah. Bajubah. Diupah urang, sakali baca khutbah tu diupah urang. Nah, nang ngaran bagamis bajubah, baastarika, bagosok. Nang tukang gosoknya Amjah, di subarangan rumah. Kanapa bah tuntung baca khutbah maambil duit tadi? Bulik hujan hari, beca balum ada. Basah jubah lah. Dihitung sidin, upah mambaca khutbah lawan menukar sabun dan ongkos maestrika rugi. Allah yarham Guru Samad. Sekali. Dua kali hujan pulang. Lalu jar sidin, ni musim hujan baik bahandap ja sudah. Baulah nang handap tu jar khutbah. Imbah khutbah nang handap tadi ayatnya tetap sabbihis jua lawan hal ata. Sidin membaca khutbahnya, pian suanang ai jadi imamnya. Suanang Husin Kadri nih. Nah, mun di sila-sila tu memang julak tu kamanakan jua. Minta jadi suanang nyambat. Berhubung artinya gurunya Julak Saifullah nang wali, almarhum Kai Haji Husin Qadri ini sampat mangaji kitab Fathul Wahab lawan apa? Saifullah tadi, lalu baarti badangsanak saguru. Lalu almarhum Kai Haji Husin Qadri manyambat lawan Guru Seman, akhuya. Nah, itu tuh. Akhuya. Itu tak, hanya terdapat nol salaman. Nol. Berdua ni. Rami ai dalam barzah sudah sidin. Urang pakakasian, wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Kalau almarhum arwah Kai Guru Husin Qadri tu ikam dibari urang lah baju lah. Sidin kada mau baulah dulu, kacawali sidin manukar kain nang sama lawan itu. Datang ka karaton, nah akhuya, ni aku dibari urang kain, ni aku manukar. Aku kada mau dulu maulah kacawali sama-sama kita baimbai. Paham kah ikam? Ha? Radio, musim radio pulang handak mamadahakan bahwa radio itu hukumnya bulih haja asal menyetel nang bulih. Almarhum Kai Husin Qadri itu menukar radio. Nah, radio, talingatku ngarannya napa kah bahari teh. Radio bahari teh. Membawa singgah dulu ka karaton, maandak sepeda di hadapan rumah tuh. Lalu ke Banjaran mencari radio, akhuya, nah ini aku ni gasan ikam. Nang ngaran batatangah hari, batatawaan di rumah di karaton tu nah. Menyetel ini sama kaya bungul. Urang patuh menyetel anu buah dada. Menyetel radio, lalu bisa maanukan anunya ini. Napa profekensinya? Napa itu? Gelombangnya ini. Ya Allah, nah cari Mesir di mana, anu di mana, anu di mana. Berduaan itu. Kam tahu, nang ngaran urang bujur-bujur tahabba fillah itu. Nah, aku ya, aku ni babini ampat, ikam balum. Ni ada gambarnya nah. Rasanya cucuk pang lawan ikam. Nah ini, nah ini nah amasnya urang mambari. Jadi jujurannya dari urang ini jua nah. Ikam aja lagi, kabulakan aja hajat urang aja ai. Julak lalu menceleng aja. Iya nang ini. Macam-macam. Sudah pina rahing kita leh. Hilang rahingnya nih bulik sudah. Hilang rahing datang uding. Napa masalahnya tadi nang jadi kena aja dari mapa. Balum ada isyarat daripada guru unda untuk berkulawarga. Urang bahari lawan paguruan wani sampai 70 tahun kada kawin, lamun kada isyarat guru kada wani. Amun kita wahini kawin kada bapadah lawan guru, takutan kalu ditangati sidin. Iya nang lalu baberkat banar tatahu lah. Urang bahari. Babanyak anu tu kisah-kisah nang badua badangsanak ini, artinya wa rajulan tahabba fillah ijtama'a alaih wa tafarraqa alaih. Aku taguring tadi. Sebelum zohor tadi taguring. Sebelum zohor jua tabangun, tamimpi nang badua ni lah. Itu sebelum nang badua ni ada sikung urang ngalih disambat urangnya tadi. Kena waktu pembacaan nang ini sampaiakan jar nang wala terkanu tadi. Aku ni napa dan basuruh urang sampaiakan sudah. In alaika illal balagh, sudah. Tapi jangan wani-wani betembak ku lawan. Bujur. La yakhafuna fillahi laumata laim, apalagi senjata aja. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi sumbahyangnya paling nyaman sidin. Oleh sebab itu sampai hatta tawarramat qadamah, sampai bangkak talapak batis sidin bangkak. Kanapa? Kanyanyamanan badiri sumbahyang. Badiri itu lawas baca ayat. Kita pabila lawas badiri mesti darah turun ke sini bangkaknya. Kanyanyamanan, kalalazatan. Jadi sabaluman sumbahyang itu kita periksa hati kita waktu mendengar azan. Kaya mapa hati? Gembira kah? Biasa-biasa aja kah? Atau bah, nyamannya unda basalimput digarak. Kan menggarak kalau tak, as-salatu khairun minan naum, menggarak kalau. Nah, itu kita aja masing-masing. Nah, itu. Sesudah kita itu mendengar urang azan, hati kita gembira, kita terusakan gembira ini ke mana? Apa gembira kepada Tuhannya kah, zatnya, atau kepada sifatnya kah, atau af'alnya kah, apa kepada nurnya kah, atau kepada sehatnya kita kah, atau karena kita ni sudah tuntung makan kah, atau gembira karena sudah tuntung mamam? Tahu ja kalo mamam? Mamam ya nitu. Nah. Nitu. Tahu ja kalo? Nah, ada aja nang kada tahu kali ya. Mun disambat ni bahaya ni. Nya macam-macam kenyamanan urang nitu, inbi'asnya atawa intisyarnya. Ujar bahasa tasawuf itu, artinya sumbernya nyaman itu nah macam-macam. Nah, di sini nang dijaga apa bujur-bujur berdasarkan lillah atawa li ghairillah. Umur kita sudah berapa? Sudah liwar kita ini aturannya, pikiran kita mulai 40 sudah ke sini aja. Fokus nang dipikirakan itu kada umpat macam-macam lagi. Ini nahu aja nang dipikirakan sampai ke parak mati. Iih. Lamun babinian ta nang dipikirakan ta, ingga busiah lakiku kawin pulang. Itu aja. Umur sudah 40, ada nang angak-angak sudah. Ini bini-bini angak-angak, handak mati. Nah. Ujar nang laki, umanya, mun ikam mati aku kawin pulang lah. Iya. Ini tangan nih. Artinya jangan, coba daripada tomaknya itu. Kan tomak kalau ngarannya. Nang laki ini daripada adabnya supaya ridho nih, artinya nih. Ini sudah mati banar, umanya sudah angak-angak. Jar nang laki, aku handak kawin pulang mun ikam mati. Ya. Artinya indah, indah gitu. Handak baucap ora, ora kada kawa lagi. Ora gelem. Daripada tomaknya. Tiap-tiap bini-bini itu wajib taat lawan laki. Ujar laki aku handak kawin pulang, inggih. Itu kan taat. Nang laki ni pulang manapakahi lawan bini pulang. Lamun mintu, asal babini aja, mun handak makan bacari sorang. Muha babanaran. Handak nang kaliber 24 ngini kah? Nah, ingatakan galuh ai. Taat lawan laki, mun handak masuk surga. Sebab galuh ai nyawa mun handak masuk surga, kuncinya surga nyawa tu galuh ai di tangan laki. Pabila laki ridho, surga, pabila laki sarik, neraka. Hati-hati, jangan wani lawan laki. Kalau disarikinya nyawa, nya bisi senjata. Ai, perasaan hari Sabtu, perasaan melajari bebinian ni, perasaan ni macam-macam. Perasaan ni rasa hari Sabtu. Lah, hari Minggu hari ini lah. Luput pang pander ta. Ini kan hari Sabtu diulang, insya Allah. Akur kan lakian? Nah, ya kan. Ar-rijal qawwamun 'alan nisa, hidup lalakian. Menurut aja. Napa nang dirabutakan? Nang dirabutakan tu napa garang? Aku handak batakun. Tahu ja, padahkan tulang tia bisa lamah. Padahkan urat tia bisa karas. Jadi jawabannya mintu. Urat basimpudal. Ya, kada nang itu, tahulah ikam. Ai, puang langgar ne. Ya kalo? Ini kalau kada jaran itu ta menjadi nahibak salanggaran kan. Samunyaan, ya kalo? Ada kisah zaman Habib Muhdor, Muhammad Al-Muhdor. Nah, lawan Habib Ja'far bin Syekhan nang bakaramat di Pasuruan. Habib Muhammad Muhdor ini bakaramat di Ampil Kubah. Nah, jadi waktu itu maadakan rohah limbah asar membaca kitab. Nang dibaca kitabnya itu artinya itu di antaranya Nasaihid Dunia. Jadi membaca itu begilir. sampai kepada masalah wa min fadailidz dzakar. Wa min fadailidz dzakar. Nya minta lagu urang sana baca minta. Sebelum membaca kitab minta radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu anhu. Nah, itu. Babu fadailidz dzakar. Nang ngaran nang tuha-tuha wali-wali ini tatawaan setengah mati barataan. Sampai Habib Muldar bakuriak, ujar sidin, "Nahnu min thamaratu wa min thamaratiz dzakar," jar. Padahal bacaannya wa min thamaratiz dzikri. Artinya di antara hasilnya zikir. Nah, ini membaca wa min thamaratiz dzakari. Napa ada Habib Umar Al-Muhdar ngaran tahu lagi, "Nahnu min thamaratu." Ya, sidin. Kisah urang tuha-tuhaan bahari itu tadi. Artinya membaca kitab itu ada jua nahunya. Minta tah. Habis jua sudah kaya di Surabaya nang tuha-tuhanya. Nah, di mana di Pasuruan habis jua. Tapi walaupun kadada urangnya di atas dunia, lamun Quran mamadahakan, "Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat, bal ahyaun." Urang-urang solih itu dalam kuburnya tatap aja hidup. Ya kah? Jadi iya nang lalu kita itu menziarahi, nah, kita ini maambil tabarruk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tangah malam, pada satu malam kadada di rumah. Dicarii oleh Abu Hurairah, sakalinya ada di kubur Baqi'il Gharqad di Madinah. Waktunya sasudah tangah malam. Lalu dimasuki oleh Abu Hurairah, diparaki, kada wani mahaur, cuma memperhatiakan napa nih Rasulullah. Sakalinya Rasulullah itu berdiri di higa kubur, mamintaakan keampunan kepada Allah untuk dirinya, padahal inya sudah barasih, dan untuk mukminin mukminat, muslimin muslimat. Nah, itu. Lalu di dalam hadis pulang, "Kuntu nahaitukum an ziyaratul kubur fazuruha." Di awal Islam, ziarah ke kubur itu memang aku disuruh menangatinya. Tapi sekarang sudah kuat Islam, silahkan aku disuruh, apa, disuruh menyampaiakannya pulang. Nah, jadi masalah ziarah ke kubur itu adalah suruhan Nabi dan gawian Nabi. Jelas tidak, sudah? Kembali kepada masalah kaladzatan masing-masing kita ini di dalam sumbahyang, itu tadi menunjukakan ukuran ilmu makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tujuan kita di dunia ini adalah makrifat dan ibadah. Nah, disebut dalam Quran liya'budun, maknanya ripun, karena ibadat ini jalan untuk makrifat. Ya kan? Jadi apabila orang mengerjakan ibadat, maka Tuhan memberi inya ilmu makrifat. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Man amila bima alima warasahullah ilma ma lam ya'lam. Itu tadi. Nah, itu adalah semuanya anugerah Allah Ta'ala. Mulai awak kita dulu anugerah Tuhan, sampai kepada ilmu nang ada di kaya kita ini anugerahnya jua, sampai kepada ibadat ini pun anugerahnya jua, lalu ditambahinya pulang dengan ilmu makrifat, yaitu ilmu laduni, anugerahnya jua. Nah, lamun handak dihitung, kada kawa menghitung. Bulu mata aja kada kawa menghitung, la tuhsuha minta. Nah, jadi oleh sebab itu, apabila sudah kita tahu semunyaannya itu tadi adalah nikmat Allah Ta'ala, maka ujar sidin, kita hendaklah mencintai Allahnya. Nah, jadi di dalam sumbahyang tadi kita lihat ya, ke mana cintanya kena. Nah, masing-masing nih sumbahyang, masing-masing sumbahyang kita nih, cintanya hati itu ke mana? Kita aja nang tahu itu tak, ke mana cintanya waktu sumbahyang itu, cintanya ke mana? Sebelumnya gin sudah ketahuan aja. Cinta hati itu ke mana? Ke sumbahyangnya kah? Ke dalam sumbahyangnya kah? Nah, ada nabi ini ke dalamnya, nang di dalam sumbahyangnya itu nang di apa, nang dinyamanakan oleh Rasulullah, nang menjadi kelezatan Rasulullah itu nang di dalam sumbahyang. Nah, bukan sumbahyangnya, bukan. Nah, jadi oleh sebab itu, apabila sudah ada panca indera nang keenam ini, yaitu disebut hati atau akal, maka urang-urang nang mamadahakan panca indera itu hanya lima aja, nah, itu sangat salah. Bahkan golongan ini menafiakan adanya sifat cinta kepada Allah. Pahamlah? Sedangkan cinta kepada Allah dalam Quran ada dalilnya, di hadis beberapa ada dalilnya. Pahamkah? Nah, itu. Allah Ta'ala ini kada kawa dilihat lawan mata, kada kawa didangar lawan telinga, iya kalo? Nah, tentu mahajatakan ini ada satu panca indera nang keenam, lain daripada nang lima tadi. Pahamlah? Nah, panca indera nang keenam inilah nang bahubungan kepada Allah. Ia nang disebut akal atawa hati. Nah, oleh sebab itu ujar Imam Ghazali, "Fala yunakkiru idzan hubballahi ta'ala illa man qa'ada bihil qusuru fi darajatil bahaim, fala yujawiz idrakal hawasi aslan." Maka tidak maingkarkan adanya cinta hati kepada Allah, kecuali orang-orang yang selalu berada di dirinya pendek akalnya, sama dengan binatang. Maka ia hanya mempunyai lima panca indera aja, namun akal kada mempunyai. Nah, itu tah. Al-aslus salis, annal insan la yakhfa annahu yuhibbu nafsah, wa la yakhfa annahu qad yuhibbu ghairah li ajli nafsih. Wa hal yutasawwaru an yuhibba ghairahu li dzatih la li ajli nafsih, hadza mimma qad yushkilu 'ala du'afa, hatta yadhunnun annahu la yutasawwaru an yuhibbal insan ghairahu li dzatihi ma lam yarji' minhu haddun ilal muhib siwa idraki dzatihi. Ini masalah nang katiga, bahwa manusia itu cinta akan dirinya itu mudah kita memahamnya. Tapi ada lagi urang nang cinta ka urang lain. Tapi hasil kecintaan itu adalah bulik ka diri inya jua. Lalu ada pertanyaan, Macam apa artinya diterima oleh akal? Urang itu cinta kepada urang lain karena dirinya. Urang lain itu bukan untuk diri inya sendiri nang mencintai. Nah, ini sangat sulit dipaham. Wal haqqu anna dzalik mutasawwarun wa maujudun, fal nubayyin asbabal mahabbah wa aqsamaha. Wa bayanuhu annal mahbubal awwal inda kulli hayyin nafsuhu wa dzatuhu, wa ma'na hubbihi li nafsihi anna fi tab'ihi mailan ila dawami wujudihi wa nufratan an adamihi wa halakihi. Keterangannya bahwasanya nang dicintai itu yaitu diri kita dulu. Setiap urang nang hidup cinta akan dirinya, artinya cinta kepada dirinya itu utuh dan kada katuju dirinya itu binasa. Li'annal mahbub bitab'ihi huwal mulaim lil muhib. Wa ayyu syai'in atammu mula'amatan min nafsihi wa dawami wujudihi. Wa ayyu syai'in a'zamu mudaddatan wa munafaratan lahu min adamihi wa halakihi. Ini samunyaan maksudnya bahwa kita ini mencintai diri kita ini musti aja labih daripada mencintai nang lain dari diri kita. Itu dulu tah. Falidzalika yuhibbul insan dawamal wujud wa yakrahul maut wal qatla la li mujarradi ma yakhafu ba'dal maut wa la mujarradil hadzar min sakaratil maut. Oleh sebab itu manusia ini daripada cinta lawan dirinya, inya itu menjauhkan diri daripada sabab kamatian. Bal law ikhtutifa min ghairi alamin wa umita min ghairi sawabin wa la iqab lam yardha bih. Malahan andai kata inya itu misalnya matinya kada sakit dan matinya kada takajut, tapi kada dibari pahala, nyata inya kada katuju jua mati. Daripada kacacintaan lawan awak nih. Pahamkah? Indah banar mati, mau jua mati, tapi masuk surga. Nah, itu masih cinta lawan napa ngarannya? Lawan diri ngarannya itu. Bal law ikhtutifa min ghairi alamin, habislah. Wa kana karihan lidzalik wa la yuhibbul mauta wal adamal mahdha illa li muqasati alamin fil hayat. Tapi ada jua manusia nang katuju mati karena sudah putus asa, merasa kasasakitan banar hidup. Lalu ujar inya nyaman mati. Ada jua pang sebahagian kaya itu. Wa mahma kana mubtalan bi bala'in fa mahbubuhu zawalul bala. Maka apabila urang itu sedang ditimpa bala, inya itu cinta supaya bala tadi hilang dengan jalan baik mati aja sudah. Fa in ahabbal adama lam yuhibbahu li'annahu adamun bal li'anna fihi zawalal bala. Jadi inya handak mati itu bukan katuju mati, tetapi supaya jangan merasa sakit lagi. Itu aja. Habis, fal halaku wal adamu mamqutun wa dawamul wujud mahbubun. Jadi tetap aja nang ngaran hidup itu dicintai oleh setiap orang nang hidup, ya kan? Nah, itu. Fakamalul wujud aidan mahbub. Kalau sudah dirinya itu dicintainya hidup, maka penyebab-penyebab hidup itu pun dicintainya jua. Nah, ini sudah dua, ya kan? Ya kan? Ini nang dicintai, ini penyebabnya. Dua-duanya ini dicintai. Li'annan naqis faqidun lil kamal wan naqsu adamun bil idhafah ilal qadaril mafqud wa huwa halakun bin nisbah ilaihi wal halak wal adam mamqutun fis sifat wa kamalil wujud kama annahu mamqutun fi aslid dzat wa wujudu sifatil kamal mahbubun kama anna dawama aslil wujud mahbubun wa hadhihi azizatun ya gharizatun minta fittiba bi hukmi sunnatillahi ta'ala wa lan tajid sunnatillahi. Masalah cinta kepada diri ini itu memang sudah menjadi tabiat bagi setiap manusia. Apa faidan al-mahbubul awwal lil insan dzatuhu summa salamatu a'dha'ihi summa maluhu wa waladuhu wa asyiratuhu wa asdiqa'uhu. Nang kita cintai ini dulu zat kita, kemudian keselamatan anggota kita, kemudian harta kita, anak dan kulawarga kita, dan kawan-kawan kita. Jadi fal a'dha mahbubatun wa salamatuha matlubatun. Maka anggota kita ini diperlukan dan keselamatannya labih lagi diperlukan. Li'anna kamalal wujud wa dawamal wujud mauqufun 'alaiha. Nah, karena bahwasanya kesempurnaan awak kita ini dan kekalnya awak kita ini terhenti di atas keselamatan tadi. Nah, wal malu mahbubun li'annahu aidan alatun fi dawamil wujud wa kamalih. Kalau sudah kita tadi ingin anggota kita selamat, untuk menjaga keselamatan anggota mahajatakan macam-macam benda. Nah, sedangkan untuk mencapai benda-benda menjaga keselamatan ini harus memakai duit. Oleh sebab itu Tuhan maulahakan duit. Lalu kita ini cinta lawan duit gasan menyelamatakan awak. Pabila awak selamat, nyaman ai baibadah. Ya kah? Nah, jadi cinta lawan duit untuk menjaga keselamatan awak, cagar baibadat. Maka hukumnya mencintai duit itu adalah mencintai ibadat. Ngarannya, pahamlah jumlahnya. Nah, di sinilah duduknya ayat Quran, in taraka khairan. Tafsirnya ai malan. Jika ia si mayat itu meninggal nang paling bagus. Napa nang paling bagus? Yaitu harta. Jadi harta itu disebut Tuhan khairun, bagus. Ada di ayat lain lagi, wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Tafsirnya, wa innahu lihubbil mali lasyadid. Manusia ini sungguh-sungguh cinta lawan harta. Karena inya tahu dengan harta ini aku dapat menjaga akan keselamatan diriku. Dengan keselamatan diriku, aku kawa baibadat lawan Tuhan. Jadi mencintai akan keselamatan diri untuk ibadat, hukumnya ibadat jua. Demikian mencintai penyebab selamat diri, yaitu harta, itu pun hukumnya ibadat jua. Pahamkah? Nah, ini anunya tah, susunannya tah. Jadi kita sangat keliru apabila mencintai Allah lalu meninggalkan ibadat. Atawa kita cinta lawan Allah lalu kada menjaga keselamatan diri, salah jua lah. Nah, atawa kita misalnya handak baibadat tapi kada mencari akan harta untuk keselamatan diri kita nang cagar dibawa baibadat tadi. Nah, itu. Walhasil sidin bajanji pang sudah handak manjelasakan sejelas-jelasnya. Li'annahu aidan alatun fi dawamil wujud wa kamali wa kadza sairul asbab. Fal insan yuhibbu hadzihil asya la li a'yaniha bal lirtibati hadzihi fi dawamil wujud wa kamali biha. Nah, lalu kalau kita cinta lawan diri tadi, bisa jua dengan melewat cinta ka lain dulu, tapi namun isinya sama lawan mencintai diri jua. Seperti cinta akan keselamatan melewat cinta akan harta. Jadi bukan harta itu nang kita kahandaki. Nang kita kahandaki harta ini untuk keselamatan. Nah, bukan keselamatan ini pulang nang kita kahandaki, yaitu ibadat. Bukan ibadat ini jua pulang penghabisan tujuan, tetapi zat al-ma'bud, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang kaya itu tah. Jadi ada berhubung. Pahamlah? Nah, jadi secara keringkasan, artinya ujar urang bahari bahwasanya Allah Ta'ala itu ada, makhluk inilah kenyataannya. Apabila mengasihi kenyataannya, seakan-akan mengasihi inya jua. Nah, mintu ujar urang bahari, alam syahadah ini adalah menjadi mazhar bagi alam malakut. Pahamlah? Artinya alam nang dilihat oleh mata nih menjadi tanda bagi alam nang dilihat oleh si hati. Ada lagi pender urang bahari, al-ubudiyah madhahiru lirrububiyah. Ya kah? Nah, sifat hamba ini adalah sebagai kenyataan bagi sifat Allah. Bukan iya, tapi kenyataannya aja. Jangan sampai iya, jangan. Lamunnya iya, nah jangan sebuku tak. Wujud unda iya wujud Tuhan, pas saya unda nih iya Tuhan sudah. Nah, itu padahal gitu urang mazhar banar aja. Nah, pahamlah? Nah, itu mazhar banar aja. Nah, lalu secara umum, apabila sembahyang kita, itu cuma jahirnya aja. Lamun pada hakikatnya, nang maulah sembahyang itu adalah Tuhan. Inilah dalilnya, huwallazi yusalli alaikum. Kalau kita sembahyang, ayatnya huwallazi yusalli. Allah Ta'ala nang maulahakan sembahyang itu, kadanya kita pang nang baulah-ulah. Itu lamun di dalam sembahyang. Sebab tadi kita pembicaraannya masalah ukuran makrifat ini di dalam sembahyang. Dan supaya sembahyang ini bersih, jangan ada syiriknya, harus kita ingat waktu sembahyang itu, huwallazi yusalli alaikum. Nang maulahakan sembahyang ini huwa, artinya zatnya. Minta. Jadi pinanya teleh kembali kepada tauhidul af'al pinanya tah, ya kalo? Nah, kaya itu tah. Memang tauhidul af'al ini awal kita belajar dan awal kita melaksanakan dan akhir daripada perjalanan. Nah, itu. Nang asal dilajarakan af'al, naik kepada asma dan sifat dan zat, kemudian sesudah mengerti, nang kita amalakan adalah maingatakan af'al. Nah, kena sesudah sampai pun di af'al jua. Kada kawa kita tu handak ka zat situ, kada kawa. Kada kawa handak sampai ka hakikat sifat. Kada kawa sampai ka hakikat asma. Sebab itu adalah samunyaan martabat qadim. Adapun kita ini baharu. Jadi nang cucuk, nang kawa badapat baharu sama baharu, yaitu af'al. Nah, itu tah. Jelas aja kalu lah. Nah, itu tadi. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa kesalahan. Jambatan-jambatan yang menuju sampai kepada cinta akan Allah. Maka jambatan-jambatan itu secara ringkas adalah dunia ini. Di antaranya yaitu anggota diri kita sendiri. Dan di antaranya harta kita. Di antaranya zuriat kita. Di antaranya kulawarga kita. Di antaranya kawan-kawan kita. Maka semua yang tersebut demikian sebagai jambatan untuk kita mencintai akan diri kita, yang seterusnya mencintai akan yang membikin diri kita, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sekali lagi, janganlah dianggap, jangan dikira dipaham, orang yang cinta akan Allah itu meninggalkan yang lain dari Allah, seperti tidak mengganduhi kesehatan dirinya, itu bukan. Nah, dan lain-lainnya. Nah, masalah cinta akan keselamatan anggota ini kembalinya cinta kepada diri. Pahamlah? Cinta kepada diri. Kemudian, diri kita apabila selamat, itu untuk menghadap Allah. Seakan-akan kadada gangguan. Paham kah? Kalau anggota kita kada selamat, karena kita tadi kada menjaga keselamatan, itu berarti kita tidak menjaga muamalah kita serta Tuhan. Oleh sebab itu, Allah menjadikan kepada kita untuk keselamatan anggota obat-obatan. Pahamlah? Hah? Nah, dan Allah Ta'ala menjadikan untuk keselamatan anggota kita guring. Dan dijadikan Tuhan untuk keselamatan kita qada hajat. Itu semua Allah menjadikan itu untuk diri kita. Diri kita ini untuk Allah. Wastana'tuka li nafsi. Aku menjadikan ikam ini untuk aku. Ini tujuan nang bujur-bujur seaslinya hidup di dunia ini menghadap Allah. Kemudian, cinta kepada harta. Nah, karena dengan harta ini Tuhan maulahakan untuk kita dapat mencapai keselamatan diri kita tadi. Paham? Misalnya aja, kalau malam anginnya itu masuk ke badan kita, menimbulkan penyakit paru-paru basah. Lalu Allah Ta'ala menjadikan harta kepada kita, duit, gasan kita menukar rumah. Rumah itu baatap batawing, sehingga kita di dalam kamar tadi terlepas daripada kena ambun di waktu malam nang maakibatakan paru-paru basah, nang maakibatakan manggah. Lamun manggah nitu, jangan handak baibadat, Guring aja kada kawa barabah. Ya kalau urang manggah tu kawa guring barabah. Kada kawa nah, hingar, hingar. Apalagi handak membaca Quran kada kawa. Karena paru-paru basah. Lalu dijadiakan Tuhan dokter. Ya kah? Dokter ini dijadiakan pulang alat maalat. Seperti rumah sakit. Ini mahajatakan duit. Ya kalau mbah bayar rumah sakitnya, obatnya, upah dokternya, itu nang jadi Tuhan maulahakan duit tah. Kalau gasan kita menjaga diri kita supaya sehat, lamunnya sehat, nyaman beribadat. Jadi semunyaannya itu, baik anggota kita, baik keselamatan anggota, baik alat untuk keselamatan anggota, rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala nang untuk kita berataan. Sebab kita ini urang nang paling mulia daripada makhluk. Fi ahsani taqwim. Kemudian masalah lagi kita cinta akan anak. Ada kalau di hati. Iya kah? Kenapa jadi cinta lawan anak? Nah, ini hukumnya cinta lawan diri jua. Pahamlah? Apabila aku mati, anakku gantinya. Iya kah? Iya kalo? Hah? Tujuan aku sembahyang tu aja. Amun aku mati ada anak, anak ini sembahyang pulang, aku ni dapat pahalanya. Iya kalo? Kan tiap-tiap urang dapat anak nang soleh, arti soleh itu beriman. Nang di dalam Quran itu, "Innalladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin." Nah, itu. Jadi kalau hadisnya begini, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin salihin yad'u lah." Manusia apabila sudah habis umur, tidak ada lagi amalnya kecuali penerus daripadanya itu ada. Penerus amalnya itu ada. Atau kata-kata lain, masih di dalam beramal. Atau kata-kata lain, di dalam kubur tetap hidup. Ada tiga. Pertama, orang yang menafkahkan hartanya di dalam amal jariyah. Artinya pekerjaan yang berlaku lama. Seperti membikin sumur. Airnya itu lama dipakai orang, diambil orang. Seperti membikin jalanan umum. Kan lawas orang memakai jalan itu, termasuk jambatan. Seperti membikin langgar dan lain-lainnya, masjid, sekolahan, anak yatim dan apa. Ini walaupun si nang baamal jariah tadi dalam kubur, namun tetap amalnya itu berkelanjutan jalannya. Dalam kubur menerima terus-menerus orang ini. Sama lawan orang masih hidup. Pahamlah? Nang kadua, seseorang yang diberi Tuhan ilmu dan kawa pulang malajarakan ka urang lain. Misalnya kita belajar huruf alif atawa belajar huruf fa. Sesudah kita bisa membaca fa, kita lajarakan lawan siapa, kalon anak, kalon bini kah, membaca huruf ini nang kaya ini nah. Fa. Kalau asalnya jangankan bini, kita sorang menyambat pak. Nah, itu kadada bahambus. Mbah sudah belajar, lalu bagus bacaannya. Fa. Falamma aslama. Lalu dilajarakan lawan bini umanya, baca pang ikam. Lalu nang bini membaca, sayaqulus sufaha'u. Ujar nang laki, sayaqulus sufaha'u. Nang bini urangnya cerdik. Lalu membaca aja, sayaqulus sufaha. Pas menyambat fanya lah tadi. Nah, sabigi huruf nang dilajarakan ini, mati si laki, maka si laki tadi dalam kubur dapat terus, dapat terus kiriman ini tadi. Hanya sabigi huruf. Di sinilah duduknya Sayyidina Ali berkata, "Ana abdu man allamani harfan wahidan, in sya'a ba'ani wa in sya'a a'taqani." Aku ini adalah manjadi sahayanya bagi orang yang malajari aku sabigi huruf. Kalau diriku ini dijualnya oleh guruku, dimakannya duitnya, aku ridho. Sampai nang kaya itu Sayyidina Ali. Baru satu huruf. Ilmin yuntafa'u bihi. Apalagi malajari urang baistinja, nang asalnya cipui-cipui ja, lalu bisa baistinja tadi. Mati si gurunya nang malajari istinja ini, dalam kuburnya tetap jalan pahalanya. Atawa malajari urang baudu, atawa malajari urang sumbahyang, atawa katiganya, atawa kaampatnya, mana malajari Fatihahnya, mana malajari cara-cara sumbahyang nang lain dari Fatihah, mana udunya, mana napa istinjanya, mana mandi wajibnya, dilajari sahingga seorang nini bisa semunyaan itu tadi sempurna. Mati si guru nini, nah itu tetap amalnya jalan. Nang katiga, wa waladin sholihin yad'u lahu, anak yang soleh yang senantiasa mendoakan untuk ayahnya atau ibunya. Adapun kata-kata yad'u lahu ini laisa biqaidin, bukan menjadi qaid. Jadi pahamannya mintu aja, wa waladin sholihin ay waladin mu'minin. Habis. Asal anak itu baiman, jangan kafir, itu aja. Anaknya baiman, urang baiman sembahyang kalau. Nah, nang jadi kita cinta lawan anak ini kalau menyambung. Kalau kita dalam kubur, anak kita sumbahyang masih hidup, kita ini seakan-akan sumbahyang jua lagi. Lalu anak kita ini 10, 10 gantinya. Lalu cucu pulang 20, berapa gantinya? Buyut 30, berapa gantinya? Nah, ini Tuhan jadi maulahakan anak. Kasan kita, pahamlah, kasan kita, kada kasan urang lain. Itu nang jadi cinta kepada anak. Jadi kalau kita mencintai anak karena itu, mencintai harta karena itu tadi, pahamlah, mencintai keselamatan karena itu tadi, mencintai kesehatan karena itu tadi, itu hukumnya cinta kepada Allah jua. Paham kada? Namun di dalam usul fikih, kaedahnya sabuting aja. Min anna lil wasail hukmal maqasid. Nah, itu. Kan kita sebelum belajar fikih, belajar usulnya dulu, usul fikih. Kaedah-kaedah usul fikih. Iya kan? Min haitsu anna lil wasail hukmal maqasid. Demikian jua kita cinta pula kepada siapa tadi? Kepada kulawarga dan kepada kawan-kawan. Ya kah? Karena apabila kita ini meninggal, kulawarga kita dan kawan kita itu sekurang-kurangnya mendoaakan. Kalau tidak, maadaakan upacara, baca Quran, salawat, dalail, basesurungan makanan, khususan ila ruhi almarhum si anu, ujar kakawanan. Kulawarga pulang, nang di situ di sini datangan sampai manyaratus. Mulai seminggu dulu ngitung hari, imbah itu lalu manyalawi, mamatang puluh, manyaratus, mahaul. Ada ngaran kitab ngarannya Ma'tamul Arba'in. Itu dalil kita ahli sunnah wal jamaah mangarjaakan mulai maniga hari sampai mahaul. Ma'tamul Arba'in ngarannya kitabnya. Di Ilir ada kitab itu tak, di rumah arwah Anang Sahrani itu. Nah, di Bangil ada Kang Muhammad Serwani ada kitabnya itu tak. Amun di pasar kadada orang menjual itu. Nah, jadi di sekolahan Darussalam kadada jua kitab tu. Jadi mun kita sekolah di Darussalam aja kada tahu di kitab itu tak. Nang dikhawatirakan lamun kada tahu kena lalu mendustaakan, menyalahkan gawian orang mamatang puluh. Padahal sorong kada bisi kitab dalilnya. Ma'tamul Arba'in, mim, hamzah, ta lawan mim, hanyar al-arba'in. Nah, jadi berarti kita ini memerlukan pertama diri, ya kah? Anggota tadi, keselamatan. Nang kedua harta, nang ketiga anak, nang keempat kulawarga, nang kelima kawan-kawan. Samunyaan ini Tuhan maulahakan wasilah, jambatan untuk kita menghadap Allah. Paham kah? Lamun banyak bisi anak, berarti bisi rahmat banyak. Banyak bisi keluarga, berarti rahmat banyak. Banyak bisi kakawalan, berarti rahmat banyak bisi. Banyak bisi harta, berarti rahmat banyak bisi. Tapi tujuan kita tadi, wastona'tuka li nafsi, untuk menghadap Allah. Lalu belajar sifat 20 dini. Kita handak menghadap Allah, sedangkan di dalam kitab bismillah. Arti bismillah tak, nyawa kada badaya upaya lamun kada unda nang menulungi. Itu kalu makna bismillah tak. Bi kana makan, wa bi yakunu ma yakun. Macam apa kita handak menghadap Allah, sedangkan kita kada badaya upaya? Lalu timbul putusan si akal nang dipimpin oleh ilmu tauhid, ya kah? Ya kah? Ya kah? Bahwasanya nang menghadapi itu sebenarnya Allah yang menghadapi kita, bukan kita nang menghadapi Allah. Ini yang sebenarnya artinya pandangan hakikat. Mana sudah diulah inya untuk inya, mana dihadapinya pulang. Kadanya nang dihadapi nang model kaya ini pang, beduduk, beduduk ini sikung, beduduk sikung. Maksudnya dihadapinya itu artinya dita'allukinya dengan sifat-sifatnya. Nah, kudrat, ilmu, hayat sama basar ada ta'alluq. Ya kah? Kada tatinggal kita karena ta'alluqnya. Iya kalo? Iya kalo? Ilmu ta'alluqnya pada seluruh sesuatu. Kita termasuk di sesuatu situ. Wajib, mustahil, jaiz, ya kada? Kita termasuk di situ dita'alluqinya. Ya kalo? Kudrat, iradat, ta'alluq ta'sir. Ya kalo? Kita termasuk di sini, di mumkinat sini. Pahamlah? Itu artinya Tuhan mahadapi kita. Kada lamun nang Tuhan mahadapi itu, artinya mbah kita sini, Tuhan ada di sini, mbah kita bapaling itu ada sini pulang. Kadanya mintu pang ai. Nah, nang ini nah, nang caranya nang ini nah, hakikatnya ini nah, ada kita nang mahadap, urang nang mahadapi sorang dengan cara nang kaya itu pahamannya mahadap tadi. Kawa mamikirakan nang kaya ini satumat, insya Allah hati kita itu marasa gembiranya itu luar biasa. Nah, ini nang dimaksud farahun billah. Nah, gembira dengan Allah. Kaya itu jalannya. Pahamlah? Farahun billah. Ini nang dimaksud ayat, "Walladzina amanu asyaddu hubban lillah." Pahamlah? Nah, ini kena mengenai masalah tafsir, ya kalo nih. Ya kalo? Nah, ada ayat, "Duribat alaihimudz dzillatu ainama tsuqifu illa bihablin minallahi wa hablin minan nas." Di mana pun mereka berada, tetap di dalam kehinaan. Terkecuali mereka itu melaksanakan hubungan dengan Allah dan manusia. Pahamlah? Kata-katanya hubungan dengan Allah pertama. Pahamkah? Kemudian hubungan dengan manusia yang kedua. Paham? Nah, ini pengertian nang sebenarnya bahwa manusia ini adalah manusia nang menjadi lurung untuk kita berhubungan dengan Allah. Jadi bukan hablum minan nas semunyaan manusia sama sekali. Maling, perampok, nitu dihubungi jua lah. Nah, hati-hati ulama-ulama nang katuju babicara masalah ayat ini. Jangan salah mentafsirkan Quran, sebab ini kalam Allah. Harus kita belajar lawan nang ahli tafsir bujur-bujur. Sebab man fassara al-Quran bi ra'yih fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa mentafsirkan Quran seenaknya aja, itu adalah orang sudah menyediakan awaknya untuk masuk neraka. Jadi kalau manusia nang disuruh kita hubungi, paham kah? Nang menyebabkan kita ini mulia adalah manusia nang membawa kita kepada Allah. Maka tafsirnya hablum minan nas humul ulama. Jadi illa bihablin minallah wa hablin minal ulama. Sebab dengan adanya ulama, kita kawa cinta kepada Allah. Lamun sidin kada malajari, datang di mana tahu dicinta lawan Tuhan? Mun urang bungul, kita kawali, kawali inya malajari kita cara cinta lawan Tuhan, inya bungul jua. Baapa kita bahubungan lawan urang nitu? Kawalah kita sampai kepada hablum minallah. Nah, jadi annas di sini, annas nang membawa kita mahubungakan kepada Allah. Itu maksudnya. Jadi setiap urang nang bahubungan kepada ulama, nang membawa ulama ini kepada Allah, maka si kita nang mahubungi ulama ini tidak mendapat, artinya apa? Zillah. Nah, artinya tidak mendapat Kahinaan. Tapi kalau dimaknai ayat ini berhubungan dengan Allah dan bermasyarakat, maling dikawali jua, perampok dikawali jua. Kada bisa dapat napa? Kamuliaan. Tetap aja hina. Nah, jadi ini hati-hati ini, hati-hati. Nang ahlinya banar Guru Bangil ada, ahli banar. Nang sampai menangis sidin mendangar urang mentafsirakan habli minan